Programu yake ndi yanu Amayi Tokotani pakanema wa Mibawa. Kama muli bwanji, zikuyenda bwanji kuna kulikonse kumene muli bwanji mundilola kuti ndikulandireni programu imeneyi nditu timasangalala komanso kukonda timapanga chisankho choonera kanema amene imaka programu imeneyi ya Amayi Tokotani. Titokote tsiku la lero bwanji mkhale pomwepo kuti one kuti tsiku la lero tikhala tukambirana nkhani zotani. Komanso tiyamikire kuti ayi mumakhala kutitsatira kupereka ndemanga zanu kutiimbira mafoni kokumana nanu kutipatsa ma feedback osiyanasiyana chino makhala osangalala komanso achimwemwe. Ine dzina langa ndi Abena Chidzanja Bekete, ndinawo Mai Sandra Rixi komanso Eda Kembo amene tikhaidi kuzukuta limodzi pa nkhani yathu ya lero. Inu musachoke osayiwala chigawo chachiwiri timakhala tikupatsani mpata komanso kuthekera kuti nanunso mupereke ndemanga zanu zosiyanasiyana pa 094 10 224 094 10 224 chigawo chachiwiri inunso kuyankhulapo kupereka ndemanga zanu. Ndikulandireni Aida Kembo. Tathokoza. Takunyadirani. Ziko nde mwatilemekeza. Aida. Kuti mina mukamatuluka pano. Tikubereni. Inde ndaonaso kale. Koma zikuyenda. Zikuyenda kayanzatu. Ayo moyo. Tathokoza. Mabzala. Yabwera lero yabwera ononga kumabe yabwera. Lero lake liti. Lero yabwera mvula koma yabwera siyononga. Fande yagumula nyumba ko basi. Ndozani. Sizili bwinoyi. Mumpemba musizili bwinoyi ya. Munajira za kumunda kamana kudera ubasi maru kadzala. Kumeneko muli bwino. Inu mungalime. Oli mandife mbala metu timangotola timangotola moyo aiwa bwino nditudi takunyadirani utisamalira nditu kalibistika bwino amwali wakalamba wafuna naule dani Mai Sandra Rixi. Lero tikhale nditu tukambirana nkhani ya Nkhanza zimene Abambo amakumana nazo. Tili masiku 16 okumbutsana kudziwitsana nkhani za Nkhanza zosiyanasiyana zimene anthu amachitirana poyang'anira kuti uyu ndi mzimayi kapena kuti mzibambo mchingereza kuti 16 days of activism against gender-based violence. Tili masiku acha amenewo ndenda tiyayi timakamba nkhani za Nkhanza za amayi, Nkhanza za wana izi zogwira zakuti mbwena kamba kale koma tatiye ntikambekonso mbali ina imene simakambidwa pafupi imene ndi Nkhanza imene amayi amatha kuchitira abambo. Kuti zimenezi zikuyenda motani zikukhala motani komanso mwina sizimatuluka ngati imene zimatulukira Nkhanza za amayi ndi ana chifukwa nchiyani. Ndi nkhani imene tikhaidi kukambirana tsiku la lero. Anachanza abambonso akumana ndi Nkhanza kapena ndife timakonda kukhuwa afe mwina. Ndipo azibambo ambiri ndiye akumana ndi Nkhanza. Mwina sobwera na azimayi ife. Mazora azimayi ife tikangotsinidwa pang'ono timathamanga sanga ukanene. Sikedwa kuhuwa kungamba kukama kwathu kusili machedwa. Pamene azibambo ambiri oloti atsine pang'ono oloti atsine kwambiri. Ambiri amapirira. Amabisa Nkhanza zija kuti akuchitidwa Nkhanza manyumbamo. Koma inyo azibambo manyumbamo akuchitidwa Nkhanza. Ndipo zokuti wina ake kuti azionerere hata kumva chisoni hata unaso kuti koma kunja kuno kula azimayi olimba mtima. Azimayi odziwa kuzunza munthu wa bambo, azimayi odziwa kuchitira Nkhanza munthu wa bambo. Ndipo ndi muli Nkhanza zosiyana mawanja Nkhanza zosiyana nankho. Nkhanza zikuchitikadi ndilekezeka pamenepo. Nkhanza nduna ya mfumu zikuchitika za azibambo. Ndiponso ngati pali munthu wa Nkhanza akafuna kupanga Nkhanza ndende amayi. Fiti aikazi? Fiti aikazi. Iwa kayolimba mtima. Kayolimba mtima, yes. Ndesi kuti mangopanga mbali mozi ndi konsekonse sindikuphikira. Sindichapa upanga weka china chilichonse hata kukanira azibamba kuzunzika koma mawu akulu kuti ndikuti amazunzika mwakachitechete. Nanga si abati nanga ineyo ngati nzibambo ndikatuluse zoti kuli mavuto nyumbamo azinzanga ndiseka. Chimene amapangira nchimene chocho amachita manyazi. Samafuna kunena chifukwa tu nzibambotu
amaoneka ngati sana inere kuzunzika mbanja amalengera ngati wamphamvu ngati mamuna nditu si mutu wa banja ndiye ndizikauza zinzanga kuti ndikuzunzika iyayi ndi andiona ngati opepera nangasiyena mati ayi mkazi wake ampasa mankhwala ameneyu ndiopusa chifukwa choti pamakhala azibambo siyana ena osakonda zolankhula aphe nde basi we take them for granted kuti poti sayankhula nde basi kumangu asina ndeko makuzunzikadi mwina tiyambe nkusekatula mitundu mwina ya nkhanza imene imadziwika bwino yokhudzana abambo mudakamba pankhani yonena kuti pamafika amayi yonena kuti sindiphika sindikutereni amene yuyu amakhudza bwanji abambo tiyelekeze kuti sindikuphikirani ngukhazi fuka yayi kuti usamphikire wamuna zanga azimayi tiyelekeze bambo si wapamoto bambo ndobwera kuzangodya nkumapite ife amayi ndi amene timakhala ndi udindo pakumubaja chifukwa timanena kuti abambo ndi mutu wa banja koma tiyenera kuziwa kuti ngakhale abambo ali mutu wa banja ife amayi ndi amene tili mutu wa banja chifukwa choti ife ndi amene tikusamalira pakoma iwo abambo abwera ngotisiyira zinthuzo apo ngati sipayasidwa moto ndi abambo chepa amene anazolowera kuphika ndi azimayi timangofuna kumvetsa kuwawa kumumvetsa mamuna ucha kuwawa iye si amangobwera kuzangodya timuoneretu ndrapa zakezo kuti ngati ziti ziphike timuoneretu amene ndrapa zake ngati ziti zimchapire basi nocholinga basi kukhala ndi mtima wankhwizi mtima wa Nkhanza osafuna kuthokoza mulungu ndi kumuyamika mulungu chifukwa choti anampasa mamuna anakomatu ngakhale sinayenera kupita choncho kupita kumene kuko koma tinene kuti pali anthu ena amene amasowa amuna tsopano ngati wina ali ndi mamuna akuzunza ndekuti mulungu chimene wampasa titero ndithu nthawi mbiri amanena kuti amuna mwina amene amachitidwa nkhanza zimene zimwe ndokhala kuti opepera mwina kapena odekha kwambiri amatero oti amuna ina akamva amuna anzawo achitidwa nkhanza kuti amene ndiophekesa amene ndiofoyira zingatheke bwanji ine sangandipange zimenezo tinene kuti amachitidwa nkhanza ngopepera ayi ndipo munthu amene amayankhula zoti amuna amene akuchitidwa nkhanza ndiopepera kumakhala kuti sakudziwa chimene akuyankhulayi anankhoma anthu fe tinabadwa makomo osiyanasiyana anthu fe ndi mizimu yosiyanasiyana kutero kwa azimayi ena ali ndi ziwanda zimakhala zikugwira ntchito m'matupi mwawo ziwanda zoyipa ndekuti ziwanda mwamva chifukwa ndipo azimayi ambiri chimene amazunzira azibambo sikuti pamapezeka sonkhani yeniyeni opanga zibwenzi amakhala azibambo ake anthu akaona kufatsa kwamaona ngati kuti ndiopusa koma sikuti amakhala kuti ndiopusa ayi ndi azimayi ambiri chifukwa choti ali ndi zawo zimene wakuzidziwa mwina malingaliro awo akamakhala mwina amalingalira zambiri pa azibambo chifukwa cha mwina nyengo zina zimene akhala kudutsa kapenanso iwo chikhalidwe chawo chimene akuchita chifukwa munthu telekeze mzimayi ukamapanga uhule umalingalira soti mamuna wanga amene akuyenda mundeti akupanga so zili basi ungokhala ndi chimtima choti unali kuti nthawi yonseyi emesa pakhomba nomafika fokoloko ndi nthawi ino mpana sisiko kunali kuti umamwamowa iwe ndio kupezeka nthawi zinofa chani mwina mamuna ayo anayenda anzake mwina anayima pena paka amacheza mwina wachedwa koma ifa chachi chispiriti chomwe ndimanozo mamuna anga kamati foko kama kafika panapo wapita kuti ifa choti ine ndikupanga zimenezo ndikumzembera iyeyi ndiye kuti yesu ndiye kuti mene amachedwa amapanga zimenezo pali zinthu zina ungodzuka ndi mamudi azimayi ambiri mmakomo mndu akondodzuka ndi mamudi kodi amachokera kuti ndi madabo ine munthu akandizoti ndi mamudi ndi madabo kodi simachokera kuti ndi chiwandacho chimenecho chiwanda cha mamudi ndi anganganiso nga mamudi ito nanga mudi yochita kuyambana ndi nzako amene ukhala naye malo amosi iyayi mudi imene ndi yachabe
chimakhala ndi chiwanda chikukula ali mulira kwa sababu kwani sana kuika nchani amachita kuzinena kuti ine basi lero ndadzuka ndi mudi ina yake kuti mudi yoti muzithamangisa mamuna nyumba fandi kuthamangisa nanga munthu mukumpangira Nkhanza akhala bwanji pakhomo Saturday ija kamayandikira Friday ija nkumakhala ndi nkawa kuti ndikaswere kunyumbako kusakasaka kuti munthu kapena kuti kwina kuti akakhale pansi kuti mwina mwake ayiwale mamudi zamene tili nawo tikuonetserawo amene oti sangatichoke ndithu ditu mwadzuka bora koma chakuti icho chiri kuti chete kuna wazima ena mmakomomu azibambowa timachita kwa ruma oti adzipanga zibwenzi chifukwa cha mamudi athu amene chifukwa nzibambo nyumba yoyeyo mzimayi ndiwo amene kuterekeze nzibambo kawiro kuchiro kuja kawambana ndi abwana ake kumene kuja kapena pakisana nkwani bwino ndi anthu zimayi ndiyo amene umachotsa zimene zija akafika pakhomo bwerani kuno dadi masana bwanji dadi ndiye kufika pakhomo kupeza nzimayi chinsunamo chili kuno ati mamudi ati wadzuka mamudi akapeza ati wina ukanda mamudi ndiye akapeza wina ukanda mamudi ndiye nzibambo ndo akapeza anakhomo ngomwe ongosekelera sanga ni mwachitika mamudi mavero ake muzinake mwamba uhule mwamanga chakuti mwachita kwakanka kuti pitana abambo mukapeze wina upanda mamudi ndiye amene uja amakhalira upanda mamudi sinanga makamuza ini kuthawa nyumbaku mamudi ndetu mudi yakeyo pena pali ponse munthu alowe kuchipinda akakumana ndi chipwirikiti akhale pasiti ngumu inetu musandipa ineyo lero ndifuna ndikhale good tipo izosatheka yakuja pakamwayi ayayi ndikupita nayo kuchipinda ndiyetu munongoloze mamuna kulephera kugona wabwere ndigone amayi lero ndipume mwina chamma 5 ndikuzuka kuti mwina ndikagwire ntchito koma iweyo koma ndeu ndimva sina kubereke tundine sine mayi yako atizofika kokuntha mamuna mzimayi zimene ndikukuuzana nankoma mamuna kumasowa kuti kodinu ndilowere pati ndikakhale pati ndanena kale ndetu mapeto ake ndizijamangotuluka kungotuluka basi kuti nangene ndipange bwanji ndizoonadi kuti ena amene amatuluka kupita panja kukhala ndi zibwenzi kapena kukwatira kumene mkazi wina kumakhala kuti mkati muja muti chimoto muli nkhondo muti zirombo za wanthu asimayitu ndi anthu oyipa tupena pake inuyo nkumasowa kuti kodi inu zing'aning'ani zipolopolozi kodi zosatazi ndizotani azimayi akafuna kupanga Nkhanza mapangadi ayi ine ndachita kukumana nawo ena nthawi ina kuchita kundiuza kuti komanaziwa kuti kukunthidwa mmakomomu tikuthidwa madzi amoto tikungoti chete ine komatu azibambo asakhale chete chifukwa Nkhanza ilibe kuti ndine zibambo kapena kukhala kuti ndi manyazi kuti ena akandiseka mapeto ake udzakanena utadulidwa khutu chifukwa azimayi afika polusa masiku ano kuli bwino kuzinena poyera Nkhanza kuti anthu ena azithandize chifukwa azimayi nde kumenya azimuna makomomu akamona zote mamuna iwo aina kama mamuna kakufatsa kati ngani ramalingalira bwanji gazima ka bwanji kuti paka nafika pomenya mamuna amatero akaziwa lingana anachazi ndamakorana nkawa amakorana nkawani ndamakomudelera kaya mwaona kuzivokula tubi chonjo sibwinoyi kodi zibambo yarata merusuda zibambo na amati sero osamatibuzera kuti sunto sana deu ndiponso angakhale wang'ono sikuti sanga kumenya hata ukumenya akuza kukumenya kwa mama ngoti ndi akaza mwaona chimene rapasera akalimenya ndebo lisina namba wayo ndio makalo yendida akaliati bwani kuna kaliati bwani ndikupita ine kumabungwe ndikauza
ndikupita ku victim wamushosha mwamputa akabweza wala kuitsa piteni kumakwisa ndiponso ndikukuzani kuti pena paketu azibambo kumvesa chisoni ayi abambo tulukani tiuzeni kodi abambo situpirawo ndiye amakhala azibambo samala kuti china chilichonse kunyumbako chikupezeka koma kumadabwa kuti sakunenepa sakusalala koma kumadabwa kuti iyeyo vuto lake ndichaneze bambo inuyo kafufuzeni nkati mukayang'ane nkati mwa nyumbamo bora kukhala pajatu zimayi olongolola imakhala nyumba yodonta atweti imakhala tikudonta ndanji ndi nthawi ya mvula ndetu pepani pena pali ponse koma ndisamukire apa mapeto ake amati bora ndikanyowe panja basi tunangayapanga bwa mwina nchifukwa chiyani kufika na maudi muna mkazi lituwo kwati bwabuno mwino chamboyota kholi mwina wala kuitsa pena pache timanena pano kuti nde usimanga mudzi bwanji ukambirana ngazi zamvula bandigawane zida kwa pofika na kuti mwina pali wapeza chifukwa choti mwina ndizi mkuntha nyumba muno uchikufuka zake zikuzokhala zotani zoti mpaka na mkazi zilo nyumba mwina ndizi mkuntha muno ine pabepo chifukwa chimene ndichiona chonena zoti ndidzimenya mamuna ndimene ndinazoti azimuna enawo amangokhala khalidwe kuti sakumatimenya mamuna sachepa olozira kufuna bwanji mamuna sachepa chifukwa chonena kuti mamunayi akakhazoti walakwa teni tikhaleni pansi tikambirane pa chimene iwe kumona mamuna chokuti walakwitsa chija amunanga ine izi simunandichitire bwinoyi ndimafuna koma zikanatere kodi mazosoti ukambirana anthu mwachikondi milandu sivuta sichedwa simapitanso patali koma iwe ngoti ngofika munapanga chani mufana mamuna apeza zakuti kamene mapanga zakuti olo mamuna akakhaza kuti anali ndi mtima onera afuna zinthu jasinthe sangasinthe chifukwa kupanga zinthu zomuderera ndiye azingopanga zake mwakachetechete uzifuna udzimmenya kwa izake zota zikuyenda atapindule ndani pali pamene iwe uluza konya kuno kammenya aleka ngazizona adi akuchita asiya sasiya atuyi nkhani ndikukambirana mene yonso amachitira nthawi zina ife tikalakwitsa chifukwa azibambo ambiri sutinso amangofika umenya mkazi pamene amenyera mkazi mpoti amuuza koma sakusintha amatiuza bwinobwino akazi anga ine izizi mmene mwaphikiramu ine sindimakonda chonchi ndifuna muzindipangira chonchi akazi anga zovala zimene mwasitiramu misokotona nisikisi pa ujeni pa musamasite choncho zabwinobwino zija ndefe chingavute ndichani choti ngoti mamuna akuchokera uku kunchiro kana mva kuti mwina kanema ninzi mawina wake ngofikira kwenya shati unaima ndindani amene uchandindani kumana batondera kwa kunchiro unayo ikalonda vale please kunchito ukonsoto nimakhala ndi anthu nkani timakwira zibambo kaoka chabwino mabasi amene tikwerawa timakwira tokatoka ngati pali zina zoti tikhoza kumaona ifeyo kuti ayayi ngakhale zilibe malembeti chifukwa munthu ukhala ndi chibwenzi ndi zako sikuti zimanenedwa kapena pa chipumi kuti uyu ndamayenda ndi nzake koma still zimanena kuti yayi munthu yuyu wangokumana naye kapena yayi akaka kalipo ndiye toka tiyenera kumaziyeza kumaona kuti andizo mwezi zikunenedwa kuti mamuna kufika popanga chibwenzi ndiye kuti chilipo chimene chamunyasa zomwezo zosafuna kuti malo moti ndingokhala kapena ndisamayankhule mwina ndingotuluka nanga samati ndikapumuleti nda amuna ena roba nda akuyankhula iwe sumamva mwana wako ndama nkusiya akapeza pena popumulira ndoma maswala simandi yankhula bwanji maswala yankhula bwanji munthu basi ndatopa nazo kani lero ndiyankhule chimozimozi mawa ndiyankhule chimozimozi ndifunsa bwanji kuti ndinali kuti panopa mangokhala nkumangoti iyi bora nankhumabwera iyi basi khalani tenti zikhala iye zake zikumuyendera alogwira muna makosi sumandifusa basebana baya nanga kuti akuzimailolero amakhala amazolowera amadziwa chiwanda cholongolola pa nyumba chimakhaza kuti
safuna tsiku lilowasana nokolema lake mamuna jasana lakwe amazika pesa zifuwa basi atakotola yambane naye kuzoloya kuyamba wina namuvana zari ine kala wasamenyana ndamunanga sema pabwino kuzolowera ndeu basi kuzoloya kuyamba na ndi mamuna pakhomo tendi mpase nimpata mamuna amakhala zina watopa kunchiro kwa bwandi zina zosalongosoka zina zosakhala bwino ndakupezesoyo pakhomo uli ndikudzu kumusungira zinkhani zonse mwina zinkhani zimakumulingalilazo sana chite ndi aphatikizisa kunchiro aphatikizisa pa nyumba aphatikizisa koyenda akhapo pakhomo timpasa mpata atotuluka ndiye kumene koko ndikuti amakachengeta mabudo onse aja amakachotsa onse aja mapereka amakuiwala no iweyo mukunena kuti samakufunsa amangokuyang'ana amakuiwala maziwa kuti moyendamo si onse amene amangoyenda akufunafuna akazi ena atu amangopita kumalo okangocheza kangopitidwa mphepo zina pamowa paja pamakhala zosiyana zambiri kucheza kukamba za business kukamba za mpira chani ndiye ukafike ku nyumba usalowe muno unali kutiko iweyo mpaka na pano 10 koloko unali kuti 11 o'clock ukamboneko mkabizeni mazi kapi sidi kupikira ndiponso lero nsiba zuipeza mwina nsima yophika pa table kutenga kwa itaya mawa bwerera ponso ango chizikomo ineyo mwina dingo kaya ndizibwera 11 koloko kaya ndizibwera 12 palibe kanthu after all kuti ndibwere olo nthawi yabwino ndimanenedwabe olo ndibwere usiku ndiye kuti bwino ndizingobwera mmene ndingabwerere ukabwera nthawi bwino rumva kufusira lero ndechachitika ndichani kapena pita kumuzi kapena kulibeko ndiye mwaganiza zoti mubwere nsanga azimayi mune ndipakamwa bwanji bali nkhanza ya makishoni osayankhula osamenya kungomoncha makishoni ndemali nkhanza zongoyankhula osati kungwira fonde timayankhula tindililimelo labwino kuyankhula mamuna uyole she machira kudabwa ariko mazimene ziza kuti akuyankhula ndi akazanga mwake moto mwakhala nthawi yaitali naye komatu nde mbwe omankumbeni unali ndani iweyo popanda ineyo kulitoya onolata anankoma kuntoka tina mayake omwe inde kwati popanda ineyo ukanakhala ndani iweyo iweyo popanda ineyo kukutulusa amayi ako amene akuberekawo asakuziwa kukulera asanaziwe kukulerawo kodi abale nkhani mpaka nezikafike kwa amayi iweyo ngati ukuona kuti abambo sanaleredwe bwino chimene umalolera ndi chani osakatenga ongo kale oleredwa bwinoyo ayi palipena azimayi azimayi timaonjezera timatenga advantage ya munthu wa mamuna amene ali waphe amene amaziwa kuchengeta timatulusa dala ndiye wina chifukwa wina amakhala tango yasama amafuna tipati amafuna pomwepo nangasi makomo yandikana weti wina atu alipambalipo akumvesera alibe mamuna apanga bwanji inu dele mukumenyana azimona mamuna dele awesa manjumba inuyo siku lilonse mamuna kamatuluka kuma mazula kamabwera mwake moto ikamakwana 5 o'clock mamuna walo wa nyumba jumbo mmanja jumbo iso ili mmanja ukamulanda so office ukamulandira so ndi mbamaso mabasa jumbo panoposuja ukosana kulandira ndalo mamuna kugula zinthu kusiya fridge nkazo sapika ngani yache sindabwiya mudi zinthu paka nakumaola komatu kumene wakagwina ntchito mamuna magobowo inuyo kuti mukafike muchitanso kudabwa magwina ntchito ngati imene mwakuyesesa mamuna kuyesesa koma zikafike nyumba zikuonongeka mwina mwangozi wagula wasiya mfriji nakasi 2-3 days ndi magesi athu amene amayaka bwinowa mwina zaunongekera mfrijeje akutenga kupitisa kunyumba zakudya zija zapikidwa
mukangolawa kuti zakudyazo nzonongeka munsira zonsenso ati amalize yekha mamotenga nanga zinthu zimachitika mistake palibe munthu amene ali 100% chakudya chabwera mwina kumuuza mamuna kuti ndiwo zimene munabweresa dzulo zija zinati tuzonongeka ndiye ndataya ndi pamene amamunjikira mumbade kaya nyama inati waniketi nanga siye azione kuti chimene wakabweresa iye ndizola koma nanga masiku onse amabweresa zola onde kusira chimbale amalize amayira ukuza swabwesa la zofunda zimafuna ujeweka che uzije zimenezi ndizako kadalota abale nganaziziwa akabwesa ndo yola kunyumba munthu ali ndi ana iyenso akudya pompo ndiye ndizoona chakudyacho chikanakhala kuti chakudya chimati chikapikidwa ndikudya ndekha bweza kuti amene ajaji zakezo koma chakudya nchoti chabwera pakomo nchoti tonsefe tikudya ndi ukamusire munthu sinde nkhanzazo ndi kupanda chikondi kunena kwa anthu kuti ngati mwatopa nalo banjalo osangotuluka mwaka chete bwanji sazikani akaloya zani usamondetse mamuna mamuna sasondende ndiponso asaziphe mamuna zakasade 5 makanga ali zaka 60 makwinyawo deira kulolatidwa deira kuthidwa mazi ake deira thengedwa magitseko madzi akawira anati sumu yeso gadama abale bakise chibwibu abale please azimai chipole zovala kuchabira mamuna chovala mamuna akangodandaula kuti abale apa patu panakanga ti panatsa uzikondera mulira ondeso nchilo wako weba nchilo atukuchabira matopa ndine mutu ineso ni matopa kani nabo yakonosa kuchabira kani ndakhalire weyo pano muri meso sigeti muri plazima kumbuyoko ndakukona ni plazima ayo mbinayo ntiseyo tsono meso sigeti muvai hayi lavala koni zotaya wamezo wabina yedu amene ne oyera ufazi menezo osati kuvala kwanuko kumene mapita kwaesa ine kule wandiona ine ngati balakero oti ndizivala zimene kunena iwe upite konko ngati ukufuna zimene zopite komweko ine ayi amaitu mmene wakhalira chinachidrasicho chamamawa ndi mawa mene matokututsa azimayi mawowawa bora mpamba umayiwala koma mawu maziwa kuti ngati ine ndalakwisa kuli bwino kumenya chifukwa zimatha kusiyana nkuyankhula kuja ndikuti timayankhula mosefukira timakafika mpaka na kumuzi kumene wachokera iye okushambwazula kuli kusambwaza kumene kuko amayi ako abambo ake amayi abambo ako amayi abambo awo nonse opanda nzeru anangobeka chimwana chopanda nzeru warengera abambo ako aja ndakuchapa osangwa mama ulelanji koma inuyo maoneka nyo chinu kusaline bweza akazena kufuna nikunjako kusaline ilali ngongole masa mtsada amuna uri khale ngongole kapena kumbutsira mafura andizibona buno bwino ndeye aoneka kuti wandionjeza so kwambiri ine ndikuyesesa kunsabalira iye ndiye azikaputa anthu ndiye kuwaziwazo amene amputa munthu wache sine ndipo tsofa dzidzimakotovaakwenekukozo nding'amba zimenezi tono kudzivaa kuchani kumeneko sindeula amakuyamikira kuti zofa izi zimene zimakhala bwino ukapita kumeneko ndiye nomamva zimenezi nelazi muno chidwa nkhanza nazikazawa makhaso nonso umudi bangowalowa ombeza mamuna khuma maona kuchiro chete kugeni chete aphili kodi nchiyani amakhala kuganizira kunyumba amakadzimangirira vuto lake ndimene lolo vuto lake ndilimene lolo nkhanza zokhazoka zimenezi amafika poti mwina dziko sina ndiyanje ndiye kuli bwino ndingofa angosiya kalata akasiyanso kalata ndi mwakadziponya mu mtsinje basi ndikhalire kuzunzika kazanga ndizunzi ndilowere uko ndicheze ndi azenzanga pobwera nditukwanidwe ndilowere kuntchito ndikafika mochedwa nditukwane koma chikhalire ndikuyesesa kupanga china chilichonse nditani ndingofa ndine chifukwa cha munthu amayi
wapakamwa pake ponyasa posakhala bwino Nkhanza kwa Abambo. Tikhale tikubwera chigawo chachiwiri kumva ndemanga zanu zosiyanasiyana zimene muli nazo mpulogalamu imene ya Amayi Tokotani Nkhanza zochitidwa Abambo. Sizikumanenedwa ngati imene zimanenedwa za azimayi ife timathamangira ulalata ulongolola umathumisi tili ku polisi, koma azibambo ambiri akufa mkachibisira, akufa ndithu mkatikati afinyika ukanikoli ndikauza ndani ndichite motani Nkhanza kwa Abambo. Ndenkhani imene tikambirana program imeneyi ya Amayi Tokotani 094 10 224 094 10 224 tibwerenso zikathayizi. Chifukwa chani ndithu zimapezeka kuti abambo apabanja ndithu okwatira bwino lomwe ngopezeka kuti akapanga chibwenzi ndi nzawo wa akazi awo. Azimayi tikumwa masuka udyo. Pakamwa pathu pasi pamakhala pabwino. Every time my have this, do this. Kuli pakati tupazi zako eti? My bear this. Every time. Kati manatoza kuti tikuwalirana. Atitame. Atitame atiyelekere. China chomwe chimativuta anthu kukhala uphungu anthu olakwika. Umauzana nazo kuti sizingatheketu. Mamuna kungokhala panda chibwezi umapeza kuti kwako ndo bwinobwino koma mavuto kuchita kwabweresa weka. Ena manena kuti langizo labwino mwina kunena kuti akuti iweyo usakhale pachenzake kapena usamacheze kwambiri ndi nzako amene atalione bwino uposa iweyo. Imene ni mistake. Koma ndikuzenitu mukhoza kukhumudwa. Mamuna tusamakapanga chibwezi kwa chino zoti nkazi ndokongola. Kapena kuti chanchani. Muona mkazi wake. Ila chili chose. Kupita kuona chimbaya chimene Ende muzoja nananko. Mamuna amakapanga chibwezi ndi nkazi amene ma weaknesses za nkazi wake iye ali ma strength yake. Amene kuntenga zo ndosaoneka bwino mmaso mwako. Iwe mwayi wewe ndotani? Amene sabu sanga make. Lale lo. Akuona makingi mmene mo. Ndipo zikana kazi mene zozo bwezi mabanja anthu ooneka bwino asakutani asakuta endi kukongola sokumasunga chani sokusunga banja kumakhalibwe lomwe masunga chani mahipi samasunga mamuna banja amazizolowera zimene zijazi Amayi Tokotani Mibawa television tikukamba nkhanza zimene abambo amakumana nazo mwachibisira mwamkachetechete zokhala bwanji zuyika motani komanso ndingathandizire motani abambo amene akumana ndi nkhanza zopatsidwa ndi akazi wawo 094 10 224. Mibawa TV hello. Mibawa TV hello. 0941024 mukalimbira foni onesani kuti foni yanuyo nditu mwakayankhira patali kapena kuti kanemayo muitsitse volume kuti tiyankhulane bwinobwino komanso osaflasha osangoti ayi ndiyesekaye iya imakhoti pali chinzire cha anthu chimene chifuna chipereke maganizo mukati ndiyese makhala mwachinga mwayi wa anthu ena amene amafuna kuyankhula ndemanga zabwino. Hello. Hello. Mwaswera bwa? Dzina komanso momwe mukuimbira foni yanu. Dzina komanso momwe mukuimbira foni yanu. Mukatalika ndi kanema mutiimbirenso bwinobwino kuti timvane molongosoka. Mibawa TV hello. Mwaswera bwa? Taswera. Dzina komanso momwe mukuimbira foni yanu. Asante ndizemba kuno Kurumpi tiyankhuleni ndemanga zanu. Vuno ndoka gazeti amani akazvika kuchipinda maona ngati pesa sika ndena sasa timaika timaona kuti amene ali munjira kuti masakasa amene pali kuchipinda kwa manyati Amanyada kuchipinda akumakana kuchipinda na ndezi vitipanga kwachi timafusira senawo ndevuno zimene zimatezeka mmanyumbamo ndizvo ndakunyadirani kwambiri Kurumpi ziko auri mumakana ari kuchipinda ndinganza tumemba unless wadwala unless bali vuto mukambirana kumvesese ozosa kugwiririre iya efoti wakukabisa ngugwirire kama kona zakatende kumakakabisa ngugwirire kwambiri koma ina timanti
Nkakata basa tamu mwemu. Oh, akasaka mjira. Ine ngati lero. Yeah, welcome my baby. Hello. Hello. Mwaswera bwanji. Tiyankhuleni mwaswera bwa? Hello. Mwaswera bwanji. Yankhulani mwamphamvu ndithu muli live on Mibawa TV, maganizo anu, dzina anu. Mwali bwa? Hello. Oh, what no one ngati. Hello. Nobanga nangu anadu awiri for the modes. Zokala bwanji. Tiyimbireni 09410 Mibawa TV, hello. Hello. Mwaswera bwanji. Dzina komanso mukuimbira foni yanu. Amene watu wamone kuti ana chifundo mawaga ogwira mtima bwino. Hello. Mwaswera bwa? Dzina komanso mukuimbira foni yanu. Ine ndilubiriksi. Imbano yomoni. Ndathokoza. Ndingofuna ndi unena kuti azimaya Nkhanza wangana alipo asiye. Chabwino. Ifo ndi zomwe zadi munjira mondo yazibamba zimangirira. Kumadabo rubanya zibamba zimangirira. Ndeti makhala timuna azuzika nthaya itali. Komana masomo ndokokaka mankhawa zawo. Ndazimaya amene wofunira Nkhanza neze chete ndithu. Mabase mona amayi pakatiyo. Tangomva maina urai pachibale. Takunya dilali. Akuti fanga masomo ndikamaendemo mjira tungomva ayayi awadzimangirira awadziponya pasi pa chilaki awadzitani nkhani zimangobereka ndabereka Mwana wanga amene. Supporting mamas. Andukuza. Hello. Hello. Mwaswera bwa? Taswera dzina komanso mukuimbira foni yanu. Hello. Sunthani pakanema musamadzimvere nokha pakanema dzina komanso mukuimbira foni yanu. Hello. Simukumveka atu bwinobwino. Dzina ndani mukuimbira kuti? Kumulanje tiyankheni maganizo anu. Ine maganizo kuti chiri kuenera kwapanga zibambo zimene zifukwa mabanja acho kubale kusokunikira zapanga zibambo zimene zosi. Tathokoza kwambiri mulanje fanya maganizo anu. Zikomo. 09410 ndi nambala yake kupeka maganizo anu tukamba za Nkhanza zamukachibisira zimene ababa makumana nazo koma samalankhula samanena chifukwa tikuona ndi achiwerengero cha abambo odzipha omwe matameki mawanja asokutha kumene nkhani zake Nkhanza zimene sizimatuluka banja koma zikuchitika kwa abambo. Hello. Mwaswera bwa? Dzina komanso mukuimbira foni yanu. Nirundika kuno kumzuzu njenga otowa. Tiyankhuleni kumzuzu. Bantitu chomwe chimavuta m'manyumba undi mmene alankhulira chawa chakulunso unena kuti amangotikana sonazawatikana basi zimakhala ngati kuti zalowa paikompazale ndi zimakapezeka kuti mwagwera muzinthu kuti simayenera kutero. Zakapaikompasa. Koma Nkhanza zikuchitikadi eti? Zikuchitika kumene ndiyancho ndithu. Mona zibambo mumatokambira kuti akundichita Nkhanza pena pake matokambirana zibambo. Koma zimaya zama chiko na mamango lavula moto basi wakhumata. Sister. Ndathokoza kwambiri kumzuzu. Takunyadani. Zikomo kwambiri. Zikomo. Zikulowa ngati paikompasa. Ukanga ufana zikulowa ngati by force. Chabwino. Mibawa television Amayi Tokotani ndi program yake kupeleka maganizo anu pa nkhani yathu ya lero. Hello. Timbireni pa 09410 timve maganizo anu. Mibawa TV, hello. Hello. Ku
kudzimva kuwiri sizimatheka ndipo sizimagwira mukangona foni yanu ikulira ngati ikulira yawo ayi chonde otsani kuti mutanikayendikane mayano. Hello. Hello, Masabali. Ndaswera bwino dzandani komanso mukuyimbira kuti? Maisoko kuno kwera 24. Ndathokoza Maisoko 24 tiyankhuleni maganizo anu. Maganizo anga ndikaniza kuti ndisamaba ngeke kapita Abambo tole ndinakuti masiku anoni masiku otsiriza mwina nthawi inakwana kayo tafuna kupasa kuti mangirira ndi zozizira zikomo. Ndathokoza. Yakula chidule yakuti ayi masiku otsiriza mwa nthawi yoyo idakwana koma iwe wayithamangitsa nthawiyo pa zinthu zozizira munthu upanda kudzipha zosakhala bwino. Hello. Hello. Maso tili bwino kaino. Tili bwino. Dzina komanso mukuyimbira foni yanu. Alice Kudwanga. Kudwanga atiyankhuleni Alice. Ine ndikupereka maganizo anga. Ndazo zimenezo zinokwamba kuchitikira azimai amene ali mahule amene anatuluka nyumba kumapanga uhule kunja amene amakonda kupanga nkhanza zimenezo kwa Abambo. Mzimayi wabwinobwino sangapange nkhanza kwa Abambo ngati zimenezi ayi. Isaiye amaganizo zimene amapanga yeyo zimene amaona sokuti amuna aveso kumene yendeko apangase zimene yeyo akuganiza. Then zimene ndimaonera kuti nkhanza zimene zimachulukira kwa azimayi amene amatuluka nyumba. Chifukwa zimazetola kuti kwakana amuna awo banja sindikukufunani yani amabwereza tizifukwa tosakwanira bwino. Chifukwa yakazi Abambo ambiri amene amakumana ndi zovuta zimene zangatha kuzimangirira komati aneki ine maganizo anga ndameniwo. Ndathokoza kwambiri mama Kudwanga mfanye maganizo anu. Ukumwambiri. Zikomo. Akuti akazi amene amachita nkhanza amuna wawo wachulukira ndi uhule zichama kabawa zichole umwana ngazi machita iwuchite wewe ukapita kusuka kula masamba wagwida mabere ndio kulitsa somba umwana amuna kosaka chita kuntchito akagambirira munthu wina ndema mwana udali basi nali kuti muka weka kiyama maizo kiyama iwe mwenaso zina mapanga dala zoti zokhazo timanena ndi Abambo kuti nayenso amapanga zimene za dala cholinga choti nayenso azipezera mayendedwe yake matulukidwe yake uya asapeze ndachi koma ine ndizitani ndizitakata yetwe akati atere milandu aliyense ali ndi style pojera pake. Mibawa TV. Hello mwasara wa dzina komanso mukuyimbira foni yanu. Ndiyankhuleni. Abandi vanga nkhanza azimayi abali vanga nkhanza tikubera muchino unoka kwena kuma business voti amapitikotia kutimenya ngati leyo ndi amandimenya molekaba mochino inu amakumenya ni inu kundimenya ndithu alipolitakira mochino chomakumisika zimwe zimakhauli kumaita manyazi kuti ndikasume kumaiphetika kuti nabwezere timandawa nkhoso kasuma ndemu mungokhalira basi mungokhalira nkhanzazo basi ino timazokhala kuli ndana zathu nangarizani kuli ndikasumeso kumabungweku mabungweso amabagira azimayi omweyo ongopangira azimayi ngokhala basi hayi kufika chirapo kanthu hayi ndithu ufika chirapo kanthu ndo basi koma tizona mabungu asangopangira kwambiri pena pake maona aziyang'ana ninkhaniza kamene zikubwerera ndizona Abambo ambiri akufera chamkatikati mwaona munthu utakapanga chakudya kuti kaziyo akumenyedwa atiwachedwa unachedwa munthu akuchokera kuntchito. Mibawa TV. Hello. Mwaswera bwanji? Taswera dzina komanso mukuyimbira foni yanu. Tiyankhuleni 25. Nditundi kungamano yokuhamba jemejire zikomo kwambiri ndipo mtu walero wandisanga saso zikomo kwambiri omazimayi wakulonjeza
tere Nkhanza zoziwa ndithu tere ndimetinganene kuna kulazima amene wakhalidwe azisita foma muna amafika pomujaiya ungu mtemanga tikajisiru kajani na mwanzanga wakumpoto kulupi ukamatera kuti akuchipinda kumakuta kwambiri ndizoona zimachitika mamuna akangoti watuluka ndikutiswa tikhani kumapezekaso kunena kuti mwina kumamenyalira kuchipakazika munanena kutani koma zosezo isazibapa timapikira nzona koma iwo ikangoliyalawo unokuti kuti zikune mpaka zikolote izero ndizimene zozo zimene zimakazotita ndaulisakazibambo ndathokoza kwambiri 25 potimbira foni yanu zikomo kwambiri kutsimikizira kuti ayi ndithu azibambo akukumana ndithu ndi Nkhanza koma nkhani ndiyo kuti samanena ndetu pakwalakika nkhani chamwine fedo checheduka kuti sina pang'ono lupira kwa agali yati koma sakupita chifukwa choti iwe nzona Nkhanza akakumenye okumenya Nkhanzi chisi iwe ndokusa kwa basi Mibawa TV hello Hello, Peter Gaetano kuno Kumwanza. tiyankhuleni kumwanza Azibamba medu kuzoifunwa mabanja. Kuti lisafye kwa zimangilira ya. Hello? ndikumvani kumwanza yankhulani Lisafye kwa zimangilira kwa Amayi ya. Tikarato kima nzeru, Amayi ndala kufura nenda asikie nitisake Nkhanza wina. chamwino Zoa wabe bye bye. wangoti shoti kati tingwasiya komadi ngandira kuti lero akuthira madzi ozizira mawa akuthira amoto amoto ngasada kusupule akakuthira mafuta amkuja mwachipondigaone aliyense alowere kwake kwake ayi tsiku linompeza tomato mpeniwo tsiku linakugulisa nawo akumwanza ngomasojani hello tiyankhuleni hello Hello. mwaswera bwanji mayi wanga dzina komanso mukuimbira foni yanu Hello. ndikumva dzina lanu ndani Zina ine maili konse kuno kumajimbiri. tiyankhuleni maganizo anu tiyankhuleni maganizo anu mama nthawi sili mbali yathu Mbali yanga ndonena kuti ndizona azibambo kulanda Nkhanza m'mayimbamo. Na kumabala Nkhanza azibambo osama akatamalo samba mwina sana gole kunyumba zikuchitika azimayambira madeni. hello iwene ndinazo wakona kunje ndene mpase nsomazi hayi apopo ndene sindimpasa nzimambo kwanye kujenje naphike yeye aje akujisira saphika ndenzimambo wabira kufuru yena ndinakala kuti kabwera ku business mochedwa kama kakona ungukabo ndachona banjira ama nama kuti unali kujibwenziwe sunali kuti gamo ndachona banjira mwazizona ndekujabu kuti chauna kumwina sakukhulupirira abe olonkaza abekana wabona kosa yombi ndofana utali kuno ngati kugona kunja kuti mtundu wina mazi musampasi koma ngatapita ku field kunjito mena kunenera zanga zukani mama awa pasene mazi asanga yogona ayi ineso sindikuvomera zipinda zosiyana musayangise mutu Mibawa TV, hello. Hello. Oh, hello. Hello. Ndagonda kuma bana 15 seconds. Hello sadachitike. Timafana ndilenge yotsiriza. Hello.
Hello. Masalaba? Zina kumaso mkuimbira phone yani. Kwenda 25 mai nguvu. Zathokoza 25 iti yankuleni. Ai na maganizo anga ndo libasa zitambo wangu lindizo bendile ngalo mojiti bila zilai. Nasema huru wa akane ngubezera. Angani ndachima. Angoni batima. Nasa tukampa mbili. Ana zitambo wanyo nazo dandi wewe wanajo na masomo. Moto bila ngalamu joga kuwele ngombe nala pelana nini na nayo teta. Hata sisi ndio tensele bandu naye bana hii tungabe sera mavuno dada haya. Unaende bro balike. Natukuza. Phone yotiriza nimene akutazi bambo azilimba mtima mongari machitira ife akakhala wathu kuti patsanze gogodo timalimba mtima kumochapa nayo pemphero koma tupemphero lo amati wocha ndi bulei pali vesina amati upempherani ukumukuyang'ana tukulipo pemphera Abambo Azibambo ambiri zopemphera ata alibe. kuwapeza mamuno opemphera uzungu yamika kumwamba kuti ndinde amuno opemphera koma nazibambo kuti angakhale ndi mpato ndati ndipempherere akazanga amandimenya ndipempherere akazanga nthawi imene amakhala alibe azibambo karulo chachikome kumavuta amapanga zifukwa zawo tsiku lakhala kuchalichi kuti uchachasara asapite chachikulu ife azimayi ife tiziyambe taziona kuti odi ifeyo chimene chimatichititsa ndi chani kuti azibambo atidzapanga nkhanza fa pali nkhanza zina zoti timangopanga chifukwa cha chibadwa chathu mene tilili achibadwawo tikufunika ndituma masulidwe edi abadera azimayi anangobadwa ndi mwezi olakula kuti mupite kwa nkhosi ukanena achita kusandulawo kuti kuyambira ali mwana amapanga ziti abanzawu mmenya zawu musafola mzungulire koma zonse amakukuluzi ate ndiponeneso moto zobatangira ine angasamanditero ndimayima nazo kufuza samamenya akufuna kutetele banja basi chimene afuna ndi chimene chocho nayenso afanane ndi winayo tikhale awiri nde chimene azibambo amene samayankhula talagiza mkoni kuti kodi usayankhula mkoni zitithera bwanji komatu ngati alipo abambo ofasisisa omala kumati bulidwa alipo omalolera kumamenyedwa panopo sitikulimbikisa kuti asiye nakazano eti ayi pali njira zoti kukhala pansi kukambirana zikukanika abambo tulukani pitani mmabungwe musangofera chamkatikati poti ineyo ndine abambo pali malo ambirimbiri pali ku victim kumene mmathanso kupita kukadandaula kuti ine akazanga kundipangira nkhanza ine sindikhulupirira kuti malo ngati amene ajawo angatende kuti bambo tulukani muzipita kapena kuti atakuita nani nonse iyachi anthu aja ndiothandiza inuyo bambo khalani achikondi solution sikutuluka nyumba kukafuna mkazi wina chifukwanso mkazi amene muti muzampezeni kutekanso kukhalanso oopshanso kuposanso amenenso nangasi wandipezeti nayenso akumunyengerera akakhala nayenso muda akwanso kuti kukhala panji kukhala pansi nkukambirana kuona way forward zikakanika bambo tulukani tulukani basi mukapezeni wina koma mutakhala pansi nkukambirana anankomandisire zitayang'anana ndiponso mutakhala pansi kukolisi kuli failo yani umabungwe kuli failo yani kwangoze kuli failo yani palibe kanthu koma monsemo sinnaduse iweyo mmawa zakukhalire mboni anthu kunena kuti komatu anabwera nkufika poti ono ku victim kuja timatha kunena nditi kuti bambo kakwatireni mkazi wina imundilole bwanji ine ndimalize tango panga nilangizo limodzi kwa amayi amama kunthazikazi awo amazimuna awo zoona azimayi tiye ndikhale ndikhalidwe chitsime chimaoneka kuya kwambiri chikaphwa nde mamunayo timmenya tsiku linalakazakawachoka tidzasoomenya amakhaso munthu yakutichitira zabwino ndithu pakhomopo tidzasowa zimene zijazo zidzasowa ngati pali mvuto tiye tikhale ni pansi tikambirane
tipange chimodzi tizipita chitsogolo mphamvu zikachuluka mankhonya basi ndezingachite bwino koma kuti zinati tizimbe amenya azibambo makomomu nthawi inake zizafika pena pake posakhala bwino Muzamba kufa pamuna waje. mwaona Ukakhala mkukaidi zosapindula ana kupindula mwazunza mwana anazunzika chifanzi mambo njalo asipena satha kukuya osasamala anaja ndiyeti nazimayi tipole moto makumupirizi chonde hayi tikula ndithu lithokoze sungeni chimzere pakamera komanso simene achitera pamakina awa apakatiwa ndi Maisandra Rix kumapetoko ndi Eda Kembo koma ine dzina langa ndi Abena Chidzanja Bekete na Nkhoma chonde azimayi tipole moto azibambo tuluka mkoni mukalekerera akuphana azimayi Nkhanzawo tatuluka mkoni mukaneneko kwina akuthandizireni musantichere kufera uzibambo komanso azimayi tene tipole moto mpaka nakutchaya kofi mamuna chili chiyani ngati tatitopetsa banjalo ingotuluka mmoni mamuna mumseni mtendere ndi moyo wake tisavomereze Nkhanza pamene tili masiku 16 otetsa Nkhanza tionana mapulogalamu enawo.